gáilta ionach má tóg go má an sin freisin is dói go bhfuil úd an seo tacht go anam again agus éimar caffar rá gró sin ach déan si díreach tríd a ruch gear a ríis réitúir a géirí fáisteach ach níl siad gear go man é scéil agus an lá le Lana Fitzpatrick. Siodí an fine agus brandúir sin díreach tríd a lár agus úd int dílí a gaimsú spás an sin ach Harla mór an slash came ionach an sin a tíocht isteach go anam again gibhar a cardig don darna dílí 5 chur irde na fórna agus tá si rathúil agus sin é an difriocht atá an ceapam héin idir Connachta agus Connachta 15 agus bua go na cuairteoirí an seo in Affidea Stadium méh dílí an difriocht nu leis an gá kick har a drasna an 5 pointe ón mróg gá úd go anam again úd go Bowles agus Barrett go ola agus í an difriocht a bheann ná na kickanna bróige. Sin í deire